tein hmaipanh tein amah thangṭhatnak hmun a rami nan zate nan cungah kan lung ai lawm ti kha van chim ta ka duh. Kei cu ka dir ah meitongh ka hmang lo. Meitongh hi kan rian a si lo ka ti le a ṭhat zong ṭhat lo zong ka chim thluahmah ko la ka tawng ah lo kei cu khika lei khin atu atu um ko. Nihin ni lamhlat in kan member le lamnai member biakinn chung a rak phan kho lomi nan zate tuchun ah hika hmun ah a rak rami nan zate Pathian nih thlaw an chuah ko hna seh ti kha hika hmun in thla kan in campiak hna. Nan cungah kan lung ai lawm taktak. Pathian kan thangṭhatnak hram kan thawk lai i keimah nih caan ka tlaih lai. Kanmah le kan caan cio tiah dir khawh le caan hman khawh i zuam dingin Pathian min tein sawm kan duh hna. Baibal carelnak le thlacamnak kan neih hlan te ah van dir lam ka har lai caah keimah duh herh tlawmpal te van chim ta ka duh. Ngakchia bik in upa bik Khrihfabu lamhlat lamnai nan cungah tampi lunglawmnak kan ngei. Kum thong hi kum 20 le kum hnih general meeting biakhiahnak kan tuah lio ah meeting a kaimi nih kan ngei lah tukmi cu Khrihfabu nih leiba kan ngeihmi chamnak ding caah thawvo i tukmi kong kha a rak si. Kan nu le kan pa le mi tampi nih kan ngei lah tuk nain zumhnak nganpi he biakhiahnak na kan tuahpiak i rian a ṭuanmi paohpaoh zanga in thawh si ko seh ti kha biakhiahnak kan tuah. Pathian nih innkip cio nan lungthin chungah rian a ṭuan i a thomi minung tampi kan in hmuh hna. Nan thawh lawng hmanh si loin Khrihfabu nih leiba kan in batmi hna zong Khrihfabu caah kan ṭhathnemnak zeidah a va um ve? Hi pe kan ṭhathnemnak le sang kan tleinak si ve ko cu. A zei khom siah hong kan cham hlah u thawhvo zong kha kan thawh ko lai tiah an kan timi minung tampi nan um caah lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh. Tuchun ah hin cu he pehtlai lunglawmnak te pakhat van langhter ka duhmi a um. Kan hnu ah khan min chim hi ka duh lo i a min cu ka chim lai lo. Tuni zongah kan Khrihfabu ah hin tlangval a si i Pathian nih a rianṭuannak ah thlaw a chuah i nihin ni ah damnak a pek. Khrihfabu nih thawhvo kan i tukmi si loin nan ka cawimi phaisa nan ka batmi te kha a zei khom si ah Khrihfabu caah zeidah kei ka tuah khawhmi si ve hi pei ka tuah khawhmi si ve ko cu hi hi Khrihfabu nih rak hmang ko u van ka cham ti hlah van kan ti i a min van chim i van dirter i zapei hmanh van bengh piak ka duh nain tuan deuh ah khan aho hmanh kan chim ti hna lo caah khan vei ah kan lunglawmnak te hi ka hmun in van langhter ka duh. Khrihfabu nih a min nan theih cio lo hmanh ah a theimi kan um. Pathian nih a theih ko. Pathian tu nih damnak pe seh, ṭhawnnak pe seh law rian a ṭuannak a kawlhawlnak ah Pathian nih thlawhchuah ko seh. Khrihfabu caah hi bantuk in thalzaang ai siang i neihchiah chawlva a petu hna nan zate Pathian nih thlaw an chuah ko hna seh ti kha hi ka hmun in van chim ta kha ka duh. Kan pale nih kum thong le kum 20 le kum hnih Khrihfabu tluang tein Pathian nih lam an kan hruai kan lut. Inn kip ah kal usih law chungkhar he Pathian sinah lawmhnak bia chim cio ko hnik usih ti kha kan pale nih saduh an that. Kan van i ṭhen hna i inn 30 le ti kan ciah. Kan phaknak paoh ah ka chim pengmi te kha hika hin Khrihfabu zapi nan sinah chim ta ka duh. Khuazeika inn hmanh ah ka hrelh lo tiah ka ruah ka chimmi hi. Zeidah ka chim ti si ahcun zeitluk in dah Khrihfabu caah hin nan ri a thei nan tha a didi nan bat. Zeitluk in dah nan nihlawh nan caan nan pek i cu pinah Pathian nih thlaw an chuahmi hna nan mawṭaw tiang in nan hman i nan pek i Pathian nih thlaw an chuahmi hna chaw le va tampi nan pekmi hi Khrihfabu kan caah sunglawi tuk. Kan lung ai lawm tuk ti hi ka kalnak inn paoh ah ka chim peng. Cu he pehpar in ka chim ṭhan rihmi cu Pathian nih Khrihfabu caah thazaang chuah kho in le ruahnak chuah kho in le caan pe kho in damnak an pek hna caah hin Pathian a min kan thangṭhat. Hmailei zongah Pathian nih damnak an pe hna seh, cahnak ṭhawnnak an pe hna seh law, Khrihfabu caah thazaang nan chuah khawh ṭhan i caan nan pek ṭhan khawh nakhnga ding caah le cu hlan zongah chaw le va tampi nan chuah khawh bantukin a ra lai dingmi caan zongah chaw le va Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh ti hi ka chim peng. Cucu thla kan i campiak hna ti hi ka chim pengmi si. Tuchun ah van nolh ka duh. Cucu kan lunglawmhnak he pehpar in tuchun ah Khrihfabu hna nan sinah van langhter van chim ka duh. Zeicah kan ti caan tlai nih caan kuat ruah hnu ahcun tampi chim kha a rem lo caah khate kha ka lunglawmhnak te kha van langhter ka duh i nan zate Pathian nih thlawn chuah ko hna seh. Bible ca ka rel lai, hramthok thlacam nih thla a cam lai i thawhlawm kholh lai lawngah khan ka caan kei cu ka van dirh ṭhan te lai kanmah le kan caan cio te kha peh khawh i zuam te hna usih ti kha Pathian min ten sawm kan duh hna. Maw Pathian, vawlei cung mi vialte nih na duhnak kha an hngalh i miphun vialte nih na khamhnak kha an hngalh nakhnga kan zaangfah law thluachuahnak kan pe ko. Kan cungah na hmai tlanter ko. Maw Pathian, miphun kip nih in thangṭhat hna seh. Miphun vialte nih in thangṭhat hna seh. Cathiang kan relmi Pathian a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak caan si lai. Thla kan cam hna la. Hallelujah, lianngan bikmi ka Pa, hmasa bik ah na min thangṭha si ko seh. Na fale hi vial na biakinn thiang chungah kan rak phan cang. Ka Pa, nangmah nih kan pum a hram thawk in a lai in a dongh tiang nangmah nih kan telpi ko tiin thihnak in tho ṭhanmi Nazareth Jesuh na min pakhat lawng bochan thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi te Pathian thangṭhat ding dir hna usih. A pakhatnak bik ah ka sining tein tiin Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Ka sining tein nang kan bia tling lo le chanbau buin ka sualnak nei chi buin na ke hram ah ka ra. Ka sining tein nang kan bia. Ka sining tein nang kan bia tling lo le chanbau buin ka sualnak nei si buin na ke hram ah ka ra. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nang na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong nang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak nang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim, ka ṭhawnnak nang na si. Jesuh ram cu ka lungsi Jesuh nang cu ka dornak na si. Jesuh nang cu ka dornak Jesuh nang lawng ka hnangamnak. Jesuh nang lawng ka Ka himnak Bawipa na si. Ka himnak Bawipa na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nangmah si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong nangmah si. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak nangmah si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim, ka ṭhawnnak nangmah si. Ka sining tein, Ka sining tein nang kan tlinglo le chambau buin, tlinglo le chambau buin, ka sualnak ngaihchih buin na ka hram ka sualnak ngaihchih buin na ke hram ah ka ra. Na ke hram ah ka ra. Na ke hram ah ka ra. Keimah tlangbawi ka ningzak lo, amah rian ka ṭuan lai. Amah bia kha a ṭha bik ko, amah ka bochan lai. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungretheihnak kha tlau dih cang. Keimah ka zum cang, nitin ceu ka hmu, atu cu tikah keimah ka lawm. Bawi Jesuh a min ka hngalh ko. Bawi Jesuh a min ka Amah kha ka hngalh cang. Amah kha ka hngalh Ka thlarau kha ningzahter lo. Ka thlarau kha ningzahter Ruahchannak a hun cang. Ruahchannak. Donghnak hla cu kan zape a biang khomi paoh kan dihlak tein zape biang ding kan sawm na Pathian thangṭhatnak caah ka alam khomi kan lam hna lai. Pathian thangṭhatnak kan zalong tein thangṭhat ding in kan sawm hna donghnak ah. Amah kut chungah ka um. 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 Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka ing ko. Amah kut chungah ka um. A dawtnak tlang cungah a ka Daihnak bia kha aw nih a ka chimh. Daihnak bia kha aw nih a Pathian nih a ka ven ka him ko. Pathian nih a ka ven Amah kut chungah ka um. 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 Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka ing ko. Amah kut chungah ka um. Amah nih ka nunnak a ven caah. Amah nih ka nunnak a ven Zeihmanh nih a kan ṭhen kho bal lai lo. Zeihmanh nih a kan ṭhen Amah nih a ka huhphenh lai ka hna. Amah nih a ka huhphenh lai Amah kut chungah ka um. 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 Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka ing ko. Amah kut chungah ka um. A le thiang kan sakmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Worship a kan hruaitu kan mino vialte hna Bawipa nih nan aw nan zai in hmang chin lengmang hna seh law a sunparnak ah lam thukpi in in hruai chin lengmang hna seh. Nan kan hruainak kan i lawm tuk ti te kha zei hlan cem ah chim ka van duh. May thla ni khat 2022 ni thar caan thar a kan serpiak i amah a zum i a biami hna a biakinn thiang ah lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian si caah zeihlan cem ah kan Bawipa kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Biakinn khat tirhter tein Pathian a tlaihchanmi hna fanu fapa vialte hna nan mui kan in hmuh ṭhan hna, nan cungah kan i lawm. Kan dam ko i kan i manh ko sisi ahcun hi zarhkhat chung zarhpini an i thiang phanh hi tha pe lengmang ko hna sih, ṭang chin lengmang ko hna sih ti te zong kha hika hin sawm ka van in duh ṭhan hna. Zeihlan cem te ah hika hin tuzing ah kan hmuhmi Bawipa zanriah hi Pi Za Cia le Pu Heng Vung kan nu le kan pa nih An i ṭhitumnak kum 40 tlinnak ah an kan hlutmi a si i a kan hlutu kan Dinglianpi le pu nan cungah kan i lawm i Bawipa nih hi pinlei zongah nunsaunak, chansaunak, ngandamnak in pe ko hna seh. Khrihfabu pi ning in kan i lawm tuk ti te kha hika ti hin hmasa cem te ah chim ta ka van duh. Nizan ah hika hin kan senior pastor a kan kaltaknak kum khat a tlinnak memorial service tluang tein kan tuah kho i thlanmual ah zingka ah minung tampi kan kal, zan le ah program kan hmang i chungṭuan tla puk na re theimi vialte nan cungah kan i lawm i hladawh ṭhaṭha kan nu le siseh mino le siseh nan kan remh i program sunglawi tein kan hman i kan senior kan pastor a thlarau zong ai nuam ṭheo ko lai. E nan zapi te cungah kan i lawm i hi kan chungkhar kan timpiaktu Hana Lian nu te cung zongah nan cungah kan i lawm tuk. Philh awk a ṭha ti lomi cin ken awk a tlak zungzalmi program ṭha Bawipa nih kan serpiak zungzal ko seh ti te kha chim ta ka van duh. Hmai zarzar tani cu kan nu bu hruainak in hika kan Khrihfabu ah hin nu le va nu le va kong, nu le va zeitluk in thla kan i biapitnak kong training lianpi kan nu le nih an kan timhpiakmi a um i an sawmmi cu Reverend Dr. Frank Ling, Philip Frank Ling a si i amah hi nu le va timi kutken zong ca ṭialmi si i an hman taktakmi a si. Cucaah cun kan nu le nih an saduhthah cu hihi a si. Vawlei pumpi thlennak ding caah hin na chungkhar sinah va lawi ta law na chungkhar va thok ti kha khakha tlangtar cu a si i hi chungkhar kan thoknak ding caah nu le pa kan biapi taktak. Nu nih an kan hruaimi si ko nain Khrihfabu zawn ruahnak he nu le va simi paohpaoh Khrihfabu kha sawm kan si i zingka nazi 10 in zanlei 4 tiang a si lai caah hi ah hin a khuah khua tein a her sisi le nu le va angki khat ai neihmi cu angki khat zong i neih hna si lo, hika hin minung tampi chuak hna si. Hi training hi kan Khrihfabu caah khuaruahhar in Pathian nih a hman lai ti zong hi zumhnak kan nei i nu le pa paohpaoh tling tein hmai zorhzorh tani hi training ah hin kai khawh i zuam hrimhrim hna si. Kan i ngaih tuk. Kan nu le a kan hruaitu nan cung zongah hi bantuk program nan suainak cung kan i lawm tuk ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh i kan nu le hruainak thotho in lawmbawm an rak in phawtmi vialte hna kha nubu rianṭuannak tin thazaang ah pe a chuahmi thong hra lengkai dollar in kan hmuh ti thawng kha an theih i kan theih i kan i lawm tuk hringhran. Pe chantu vialte Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Cu ve ṭhiamṭhiam in kan nu le hruainak in hmai zarhzarh pani thok in hika ngakchia zohkhenhnak kha kan thok ṭhan cang lai. E ka hin khika i pumh lio i nau an zoh dingmi hna a kum rikhiah cu kum 3 in kum 6 karlak minung ngakchia an si lai i kum 6 cung paohpaoh kha cu hika an nu le pa sinah pum a si ko lai. Cu hlan nakin kan sikan zong kha kan kan chiat deuh la ti kha an kan chimhmi si. E ka hin kan nu le hi bantukin pum lio ah e bantuk nau zohnak program zong nan kan suai piak khawh caah hin nan cungah kan i lawm tuk ti te zong kha hika hin chim ṭhan, nolh ṭhan kan van duh. Cun pathumnak te ah e ka zon hin hmaizarh kum dang ah kan tuah tawn lomi ve lam lamhla kan member e ar a hleice in ar a zuami hna e chungkhar sinah hin Khrihfabu min tein e Khrihfa upa pawl e hruainak in ka hin valennak ding kha program kan suai i hika hin kan upa tampi hna hmaizarh cawn ning ni zan lei bak in ka hin bu motor ni mong lai i ke Pu Hrang Hlei Kham te siseh kan member tampi sinah lennak an va kal lai i zarhpini zan le kan tlung te ding si. Hi bantukin upa khua nan khan lai, nan relnak cung kan i lawm i nan khual kalnak zongah Pathian nih lam ṭha in hruai hna seh law lamhla kan member hna zong lunglawm tein tonnak Bawipa nih caan ṭhan pe ko hna seh. Hi te bantuk in a timtuahtu kan upa nan cung zongah kan i lawm. Hi thil hi a sunglawi tuk dingmi si. Chicken farm ah an va kal lai, hmanthlak a tampi an van phawt te la tiah ka ruah. Kan Viber chan hmanthlak khat te ko lai. Hi te bantukin nan i timnak cungah kan i lawm tuk ti te zong kha nolh ta ṭhan ka van duh. E tu thla May thla ni 21 ah hin Kentucky ah ummi hika hin Pu Zaling Vanzang le Pi Remkil hna i an fapa Tluang Za Cung le Leng Van Lal Lawm Mawi Mawite Bowling Green ah ummi hna puai ṭhitum puai thlacamnak kha Bowling Green ah sorry Kentucky ah tuah ding an si i Khrihfabu kan zapi tein an kan sawm. Hi nikhua hin tel telpi khawh le lawmpi khawh rak i zuam hna si ti te kha Khrihfabu pin an kan sawm caah kan van in thanh chin hna. Nan van hmuhmi khi tuzing kha hikan building hruainak in khi ka kan biakinn hnu lei thingthei kung vialte khi nun toih a hau cang. Cucaah cun ṭhal hong chuah cang caah vawlei tampi toih ding a si. Tuzing kha motor trip nga trip ruk bak in an va thiar cang i tun zahnih leng a si. E tuzing ah motor kan hlutu nan cungah kan i lawm. Building hruainak in thaizing zan lei nazi 4 ah ka hin tlang rian tuan kan hri i hi ah hin a hong chuak ko mi paoh va tampi in chuah khawh van i zuam hna u law Lai tuhmui, vai tuhmui, namtong kan neihmi cio kha kan i ken hna lai i apple kung tampi a hnulei kan cinmi um far kung hram tete kha kan vorh hna lai i kan biakinn caah zaanghlei cawi dingin tlangrian ṭuan kan van in sawm ṭhan hna. Atu kan van hmuhmi te khi May thla kan schedule, kan mino schedule a si. Hi hmaizarh a ra laimi zarhteni hi media music worship picnic kan chuak ve lai ti hawikomhnak te kan nei ve lai ti i cute cu kan mino hna nan cung zong kan i lawm. Bawipa nih retreat nak in pe hna seh. Ka hin sunglawi tein kan media music worship zong in hruai hna seh. Lawm tein caan va hmang te u. Pathian rian nan ṭuannak cungah kan i lawm. Cuko cun May thla 26 28 khi Pastor Reverend Ṭhabik Lian hmang in solfa ni thum chung cawnnak an nei lai. Hihi Pastor Ṭhabik Lian khi solfa cu a thiam bak ve mi si. Amah zong zarhpini tiang a kan campi te lai i hi kan mino hna an program tu thla chungah a um. Cuko cun si zong program tampi an nei i si tu kha hika ka hong dir ka ṭum khawh tu in CE an secretary tial tial kha amah kha ka van sawm te lai. CE an program tete zong kha hika nan van thanh te ko lai ti te kha chim ka van duh. Hmaizarh cu sunglawi tein hringtu nu le Mother Days ka hman ding kan si caah minung tampi rak chuak dingin le hringtu kan nu le hna upat peknak dingin kan hman lai caah Bawipa nih caan ṭha kan pe seh. A sunglawi tuk la, biakinn khat te nih pumh khawh zuam hna si ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Orhlei kam te khi mission department nih hmaizarh zong nolh khi mission Sunday si lai caah hmaizarh ah hin kan luka te hin cabawm kan rak in phawt hna lai i mission rian kan ṭuannak ding caah tiin kan si khawh tawk tein thazaang chuah hna sih. Tukum mission a kan hruaitu hi an fit taktak, tampi in meng tam tuk suimilam pakhat ah meng tam tuk kal an i tim. Atu zongah IDP ralzammi siseh mission an ṭuannak ah tampi budget an suai cang. Hi ah hin tha pe hna si ti te kha nawl nawl in thanh chih le sawm kan van in duh ko hna. Cucu atu te hi hika hin kan pastor Reverend Dr. John Van Nun Tluang hika in caan tling in rian a ṭuan pah bu tein Pathian nih a zaangfah i ca a cawng i hika zawn hin doctorate of ministry a kan hmuh piakmi kong he pehtlai in Khrihfabu nih kan theihpi kan lawmhpi tinak te ah khan hika hin lunglawmhnak te ve kan van peknak roca kan van peknak si lai i secretary kan van sawm lai. Secretary te kha cungah hong kai te law, cu hnu cun kan pastor zong kha ka ten hong dir law, cu hnu ah a chung ummi te ka van rel lai. Ka rel hnu kan van i pe lai. Kan i pek lio te khan voinak thang voi dang nak thang in kan kut kan rak bengh te hna la ti te kha ka hin sawm ka van in duh hna. Ka van rel hmasa lai. Lunglawmhnak roca Reverend Dr. John Van Nun Tluang, nangmah cu Khrihfabu ah caantling in rian na ṭuan pah buin North Central Theological Seminary, Petersburg, Florida ah Doctor of Ministry honorary na kan lakpiak caah Emmanuel Chin Baptist Church, Columbus, Ohio nih lunglawmhnak roca kan in pek. Peter Cung Hup, Church Chairman, ECBC, May thla ni khat 2022. Upa Thalian Cung, Church Secretary, ECBC atu cu kan i peknak a si lai. Hi bantuk in CE lei in thawngthanhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan pale nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha a hmasa bik ah ka van chim ta duh. Kan thawngthanh ding a tam pah le ka holh hna a van rem pah sual si ahcun khi nan fian lomi mah khan cu a hnu ah khan hal ṭhan kho peng ka si ko timi te ka van chim ta. A pakhatnak bik ah kan thanh lengmang mi Camp Food Drive ti kan rak tuahmi CE nih a voikhatnak bik kan rak tuahmi rawl hlutmi kanmah nak a harsa deuhmi bawmhnak kan rak tuahmi kha tuni hi a donghnak si cang. Nulepa nih tampi na kan hlut na kan hlutnak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Bawipa nih a hlei in thluachuah le za he thluachuah an pe ko hna seh. Hmailei kan tuah ṭhan tik zongah bawmh ṭhan khawh rak kan zuam te u timi ka thawng ka van thanh ta. Macun a pahnihnak ah CE picnic May ni 21 a ra laimi May ni 21 ah CE picnic tuah kan i tim. Mah tikah khin zinglei pakua in zanlei panga tiang a si lai i volunteer hi kan herh ngai. A tlawm bik minung pahra cu volunteer kan herh. Zingka pakua in zanlei panga tiang bak a kan tawlreltu ding kha volunteer kan herh i zaangfahnak tein na kan volunteer khawh ding a si ahcun khika bulletin chiahnak pawng i whiteboard te ah khin ca kan tar ma te khin na min le na phone number te kha hong kan tial piak law kanmah CE shasha te khan contact kan rak in tuah te la timi kha ka van thanh ta duh. Ma cucun rawl lei kong zongah siseh candy muthai tukcak ice cream te pawl hlutnak kan duh si ahcun hika hin Saya Bawi Len Thang sinah khan pehtlaih khawh a si lai. Cun ka flyer kan van tuahmi ah khin a tanglei ah phone number te pawl kan van tial dih. Mikhi khin pakhat khat sin paoh cun pehtlaih khawh peng kan si timi te kha van thanh ta ka duh. Ma cun ka hin Pu Ram Thang te chung zong nih CE picnic tuahnak caah zanhnih a kan lut caah an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih hmailei an rianṭuannak thluachuahnak pe ko hna seh. Ma cucun kan fale CE picnic caah khan angki kan chuah. Angki kan chuahmi kha May ni 21 kha Saturday a si caah khan mah zarh hlan deuh te khan kan pek te hna la. Mah kan pek tik hna khan nu le pa nih khan ṭha te khan a tlau lonak dingah khan rak kan fim piak u ti kha kan in nawl hna. A ruang cu mah angki kan pekmi hna kha an thlau sual si ah khan cun extra kha kan ngei ti lo. Le mikhi ni ah khan hawi an hngar sual la. Maca khan kan rak pek tik hna khan zaangfahnak tein ṭha tein rak kan fim piak u law mikhi ni CE picnic ni ah khin eihter khawh van zuam te hna u. Ma cucun water slide te pawl zong khi a tam tuk nomnak kha ti he ai pehtlaimi lawng te a si tikah khan thil thlennak kha extra deuh te khan zun khat zun hnih deuh te khan kan fale ngakchia tete hna kha cu zun hnih zun thum deuh zong khan van kan van kenter te hna u ti kha thong kan van than ta fawn. Ma cucun hika hin kan pale te nih a kan tuahpiakmi CE camp kha June ni 16 in ni 19 ah tuah a si cang lai. Maha kha atu hin register kha tuah a hauh cang caah hika zawn i CE form kan chiahnak te ah khin CE camp ca registration form kha kan chiah. Lem hi hi tlam hi a si. Ma tikah khan a chung ca khi zaangfahnak tein ṭha tein hong kan rel piak te u ti khi zaangfah kan van in nawl hna. Hika a hmailei hi kan fale information nan ṭialnak ding a si lai. Ma cun hika a hnulei hi an zulhphung hika zawn hi Lai holh in kan ṭial. Hika zawn hi kan fale tein an fian lo sual ah Mirang holh in kan van ṭial i a tang te ah khin nu le pa nih ka lungtling ko timi minthutnak te kha um te la. Mah tikah khan zaangfahnak tein ṭha te rel bu te khan rak kan min kha rak kan thut piak te u ti kha zaangfah kan van in nawl hna. Mah cu mikhi ni i a kal dingmi cu primary 3 in youth tiang an si lai. Mah tikah khan kan fale kha khoika class dan um ti kha kan fian lo sual a si ah khan cun keimah si lo si le siama Emily sinah khan pehtlaih khawh a si lai timi te kha thong kan van in than hna. Mah vial cu kan thawng thanhmi si lai. Nu le pa nih na kan dawtnak cungah kan i lawm tuk. Hi hnu hmailei zongah support rak kan pe peng ko u timi te kan in nawl hna. Thla na kan campiaknak cungah kan i lawm. Hi hnu hmailei zongah kan herh si ah khan cun nu le pa kha kan in bochan ko hna caah khan nan cungah kan i lawm tuk. Thank you. Zapi tein dir hna lah. Amen. Chakhawltu le solo satu ding kha zaangfahnak tein hmai ah van chuak u law Baibal ca kan rel lai i solo satu nih solo sak lai i chakhawltu nih chaw kan kholhpiak te ko lai. Bawipa nih Moses cu a thawh i, Israel mi cu va chim hna law keimah caah thawhlawm tho hna seh. Tu cu chakholhnak caan a si lai. Nazareth Jesuh hmai ah cun khuaruahhar ngai in ka dir. Sual thurmi kei hmanh a ka daw, khuaruahhar ngaingai a si. Na duhnak bang siseh tiin kei ruangah dum ah thla a cam. Amah caah ṭah a si lo, kei ca thlan thidor a tla. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar tiin ka sak zungzal lai. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar khamtu a ka dawtnak cu. Ka sual ngaihchiatnak a kalpi, amah thengte nih a phur. Kalvari lei pan in a kal, temhinnak he a thi cang. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar tiin ka sak zungzal lai. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar khamtu a ka dawtnak cu. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar tiin ka sak zungzal lai. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar khamtu a ka dawtnak cu. Tlanciami hna he sunparnak in amai ka hmuh tikah dong loin ka lawmh laimi cu a dawtnak kong sak a si. Bawipa nih thluachuahnak co ko seh. Velngeihnak le a khatmi Bawipa kan Pathian, Bawipa zarhkhat chung kan um kan kalnak zongah Bawipa nangmah nih na kan zohkhenh i tuzing ni ceu dawh hna lawng kan phak si loin tuzan lei na tlang thiang hna zongah nangmah thangṭhat kho dingin hi vial minung zong caan rem caan ṭha kan hmuh caah Bawipa tampi kan i lawm ko. Bawipa na fale hna hi na kan dawt tuk hringhran. Bawipa kan ṭuan kan kawlhawlnak cung zongah Bawipa nangmah nih thluachuahnak tampi na kan pek. Bawipa tuchung zong in Bawipa kan rak put ṭhan cang. Bawipa cheuhra cheukhat siseh, kuput thawhlawm siseh, building ca siseh, petu vialte hna zong Bawipa pakhat cio nangmah nih ngandamnak zong pe hna law Bawipa thluachuahnak in lamhruai ṭhan ko hna. A tang rihmi kan caan hna zong Bawipa na kut thiang chungah kan in ap. Khamtu Jesuh Khrih min lawng bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Jesuh a tho cang. Thihnak nih. cu van le lei nawl ngeihnak vialte cu amah pek a si cang. Sunparnak ni ṭhutdan rang cungah a ṭhu cang, a tho ṭhan cang. Jesuh Jesuh a tho cang, thihnak nih a tei kho lo, kan Bawipa cu. Van le lei nawl ngeihnak vialte cu amah pek a si cang. Sunparnak in ṭhutdan rang cungah a ṭhu cang. Van le lei nawl ngeihnak vialte cu amah pek a si cang. Sunparnak in ṭhutdan rang cungah a ṭhu cang. Sunparnak in ṭhutdan rang cungah a ṭhu cang. Zapi Baibal kan rel hna lai. Kan rel dingmi cu Galili, Galati panga i panganak 16 in 26 tiang kha si lai. A biatlangpi ah thlarau le minung ti a si lai. Kan zapi tein kan rel hna lai. Ka chim duhmi cu hihi a si: Thlarau nih kan nunning kha lamhruai sehlaw, nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan aa ralchanh i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan aa ralchanh. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak a si. Thlarau nih an hruai a si ahcun nawlbia tangah na um lo. Minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dawcah lomi thil te hna, siasal biak te hna le toih le eih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i nahchuah, an thin a hung, anmah zawn cio lawng an i ruat, an i ṭhen, ziar an i ngei, zu an ri, an au an khuang i cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang hna. Hmasa ah ralrin bia ka rak in chimh cang hna bantuk khan atu ah kan chimh ṭhan hna. Cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kan ruam a kai awk a si lo. Pakhat le pakhat kan thin kan i hunter awk a si lo. Pakhat le pakhat kan i hnachuah awk a si lo. Bawipa nih kan Cathiang relmi thluachuah kan pek piak ko seh. Thank. Na khatmi Jehovah a nungmi kan Pathian Bawipa, tuchun nithar, thlathar, nithar, caan thar na kan pekmi chungah ECBC Khrihfabu vialte damnak lawmhnak he tuchun ah na biakinn thiang ah sunglawi tein na kan phanhter i caan na kan hmanter caah a hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh ti thla ka cam. Bawipa ka sualnak vialte ka ngaithiam, ka hmurka thiang lomi vialte ka ngaithiam law nang nih ka thianter piak ko ti zaangfah kan nawl. Kan Khrihfabu hi Bawipa a hramthawk in tuchun ni tiang Bawipa nangmah na lam na hruai i nangmah nih na zohkhenh i tluang na dai tein i nawlpat thiam ne daihnak he tuchun tiang nangmah kan thangṭhat khawhmi hi Bawipa nangmah sunparnak si ko seh. Bawipa mipi hna thinlung le kan dihlak thinlung ah Bawipa nangmah cu bawi bik na si i nangmah cu kan khamhtu le kan Bawipa nang a kan hruaitu na si khawhnak hnga kha Bawipa pumpak cio nih Bawipa nangmah an hngatchanmi le nangmah an tlaihchanmi nangmah lawmhnak nangmah sinah lawmhnak a chim khomi kan nunnak siter han ko tiah zaangfah kan nawl. Bawipa hi Khrihfabu na dirh in Bawipa hruaitu kan herh caah Bawipa pastor in Bawipa Khrihfabu hruaitu vialte cha school tiang Bawipa a kan hruainak cungah kan lawm i hi a ra laimi caan a kan hruainak ding zongah hin Bawipa nang na fimnak ngandamnak thluachuahnak lam hruai hna law Bawipa ṭhawng chin lengmang le cak chin lengmang in a kan hruai khawh nakhnga Bawipa nunnak thar ruahnak thar ṭhawnnak nang na pe ko hna tiah zaangfah kan nawl. Bawipa hi kan i hruainak vialte hi Bawipa mipi caah Bawipa peng le tlang miphun dihlak ca tiangin a ṭhawn khawhnak ding tiangin Bawipa na ṭhawnnak kha hi Khrihfabu caah hin mual neihter ko tiah zaangfah kan nawl. Hi chungah Bawipa a kan hruaitu bik kan pastor zong Bawipa a chungkhar tuchun tiang lam na hruai hna, na zaangfah hna. Hi tukhal a si bantukin nangmah nih na dawtnak thukpi in theihter law Bawipa na thiang thlarau in na bia chim law cuticun mipi hna kan caah thawngṭha kan chim ah siseh, a nunnak an siseh, Bawipa a kan hruai tikah hin cawn awk tlak le duh awk tlak in Bawipa na thiang thlarau in thuam ko tiah zaangfah kan nawl. Hmailei ah Bawipa nang nih nangmah muihmai hmuhter law mipi a kan hruai tik zongah mipi hi nuntharnak, lawmhnak, hnangamnak kan hmuh khawh tiangin na thiang thlarau lam hruai law nang nih umpi ko tiah zaangfah kan nawl. Bawipa, tuchun tiang na kan hruaimi nak cungah kan lawm. Tuchun ah Bawipa, hika ah hin ECBC Khrihfabu vialte pawcawm kawhawlnak rian kan ṭuannak vialte a chuk a cho kan tliknak ah khawnden thlalaunak zeihmanh tong loin kan rian ah Bawipa tlamtling tein na kan hruai i tuchun tiangah Bawipa mithmai panh tein khua kan sak khawhmi hi Bawipa nangmah thawng a si. Kan company cio ah Bawipa lam nih kan hruai, kan zaangfah lo dinnak, ṭhawnnak, daihnak he rian a ṭuan khomi kan siter ko tiah zaangfah kan nawl. Bawipa kan fale vialte sianginn an kainak ah tuchun tiang na zohkhenhnak hna cungah kan lawm fawn. Bawipa a ra laimi ca an catang cio ah nang nih zohkhenh lam hruai hna law fimnak pe hna, ṭhawnnak pe hna law, cuticun a ra laimi caan ah catang sang in an kai khawh i Bawipa hi American ram ah fimthiamnak a za in an lak i hmailei ah bochanmi fanu fapa ṭha an si khawhnak ah nang lam hruai ko hna ti zaangfah kan nawl. Bawipa an thinlung vialte ah nang na bia chim hna, an hna nang na bia chim hna law mang nang nih umpi ko hna. Nangmah cu khamhtu na sinak, nangmah cu na um ko hrimhrim ko ti hi kan fale te nih an theih dih i cuticun nangmah sinah ai lawmmi fapa fanu an si khawh nakhnga na thiang thlarau in kilveng ko hna ti zaangfah kan nawl. Hi ECBC Khrihfabu nih Bawipa a lamkip in rian an ṭuannak vialte hi Bawipa an khuakhan lairelnak, an cawlcanghnak vialte hi Bawipa nang na theihpi hna law miphun ca le nangmah ram kauhnak caah an ṭuanmi vialte theipar a chuah tikah keimah ṭhawnnak si ti loin nangmah sinah lawmhnak chim i nangmah an cawisangmi an si khawhnak ding cio in Bawipa nang nih nun chim ko hna tiah zaangfah kan nawl ṭhan. Bawipa an tuahnak vialte, an ruahnak vialte hi an theih lomi le an hngalh lomi vialte nangmah fimnak um i nangmah ṭhawnnak um zungzal. Cucaah cun a kan hruaitu vialte, a cawlcangtu vialte hi an nunnak ah a thar in nang na bia chim hna law, lam hruai hna law, bia ruah zungzal ko hna tiah zaangfah ka na nawl. Bawipa CBC USA ram chungah hi ECBC Khrihfabu hi na cawisan i a lamkip in phunkip in na cawisan i Bawipa lam na hruai zungzal ti hi kan hmuh zungzal. A chung ummi zong nih hin Bawipa nangmah sinah kan lawmhnak lawngah Bawipa nangmah sin hnangamnak um lawnglawng ah Bawipa mi zapi caah ceunak kan si kho i nangmah sin lawnglawng in hnangamnak lawmhnak hmai a kal khomi kan si khawhnak ding cio ah hin a hme bik a ngan bik tiang na thiang thlarau in kan hruai law na thiang thlarau in fiannak ṭhawnnak lawmhnak he kan hruai ko tiah zaangfah kan nawl ṭhan. Bawipa atu caan ah Bawipa hal ṭhan kan duhmi cu atu lio ah Bawipa ram ṭha ah kan um ko nain kan chuahnak kan ratnak kan ram cu Bawipa muihnak in a khah lio a si. Thihnak lainawnnak Bawipa fak taktak in khua a tlun lio a si. Hi kong ah Bawipa nangmah nih Bawipa fimnak na kan pekmi ṭhawnnak na kan pekmi cio in Bawipa kan si khawhnak lam cio in Bawipa Chinmi dihlak Bawipa rian kan ṭuan lio a si. Bawipa hi rian ṭuannak ah hin Bawipa a lamkip in a cawlcangmi vialte cung kan lawm i Bawipa nangmah kan thangṭhat ko tiah zaangfah kan nawl ko. A nungmi kan Pathian Bawipa hi kan cawlcanghnak vialte ah hin Bawipa nangmah telpi lonak cun san a tlai lo. Nangmah na ah hin teinak a um i nangmah ah hin lawmhnak a um. Nangmah ah hin Bawipa zeizong vialte a um. Bawipa cu caah cun nangmah nih kan ram damnak caah siseh, kan ram himnak caah siseh, kan ram thlennak ding caah siseh, Bawipa nang biakhiaktu laireltu na si bantukin na fale vialte nih Bawipa a lamkip in kan cawlcanghnak kan aunak vialte hi a thar thlo kan chuahpiak law kan ram a muimi hi nikhat ah khat ah ceunak kan hmuh i luatnak kan hmuh tikah Bawipa nangmah thangṭhat sunparnak an pe khomi kan si khawh nakhnga nang nih bia kan chim law bia kan ruah thaw kan chuah ko tiah zaangfah kan nawl ṭhan. Bawipa minung hi kan ṭhawng ngai ko ti kan ruah lio ah hin nangmah tel lo cun zeihmanh a rak si kho lo. Cucaah cun a lamkip in a zeikip in Bawipa nangmah ṭhawnnak hrimhrim kan herh zungzal ko. Na Thiang Thlarau in Bawipa pakhat cio kan thinlung chungah bia chim law nang na lam kan hruai ko. Na Thiang Thlarau fimnak ṭhawnnak hi pakhat cio kan lungthin chungah rian ṭuan ko ti zaangfah kan nawl. Hi Khrihfabu chung ummi vialte hi pumpak cio in minung dawt minung in a rami dawtnak si loin nangmah a rami in dawtnak pakhat cio kan neih khawh nakhnga Bawipa nang nih pakhat cio cungah nang nih bia chim ko ti zaangfah kan nawl. Hi Khrihfabu nih hmailei rianṭuannak ding caah a lamkip in an i tinhnak ding cio ah nang nih bia chim law nang nih lam kan hruai tlamtlinnak kan pe ko tiah zaangfah kan nawl. Tlamtlinnak lawmhnak kan hmuh tikah nangmah sinah kan lawmhnak hi a chim khomi kan si khawhnak ding cio cia zongah na sinah thla kan cam ṭhan. Bawipa tuzan ta tu tu chun tiang tu caan tiang lam a kan hruaitu Bawipa na si. Kan caan a tangmi vialte na kut chung kan pek. Tuchun ah kan chuah hnawhchanmi na thawngṭha na bia nung kan ngai cang lai. Hi na bia chimtu zong hi Bawipa minung a si. A muraka a lei le dang Bawipa chimmi vialte hi Bawipa nang nih chiti toih law na thiang thlarau umpi law mipi a rami caah damnak lawmhnak hnangamnak lawmhnak hi a kir khomi kan si khawh nakhnga nang nih Bawipa thluachuah law nang nih a hmurka hmang ko ti zaangfah kan nawl. Tuzan lei caan ah Bawipa na sinah a phun tipip in Bawipa Khrihfabu caah Bawipa saduhthahnak lungthin he Bawipa na sinah kan aunak hi a tlamtling lo ti fiang tein ka hmuh. Sihmanhsehlaw a tlamtling lomi kha nangmah na dawt hna i nangmah tlamtlinnak na pek hnawt hna bantukin tuchun i thinlung dihlak in Bawipa na sinah kan halmi vialte hi a thar in thluachuah kan pek piak law Bawipa a tlam a tlin tikah nangmah an thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga na kut ah ap bu in thihnak a tho ṭhanmi Jesuh na min bochan thla kan cam kan Pathian. Amen. Mikip nih phuang u sih, man loin pekmi khamhnak. Caan hmangtu vialte nan cungah kan lung ai lawm. Pathian nih Khrihfabu kan caah thlaw kan chuahpiak ko seh ti kha van chim ka duh. Tu caan cu thawngṭha le kan kal hna lai. Khrihfabu chungah hin kan zoh hmanh law hruaitu upa hi nan kan theih i nan kan hngal dihmi kan si. Cawnnak hi ahohmanh hi a neimi kan um hrimhrim lo. Khrihfabu dang ah cun pastor rian a ṭuan kho ding lawngte dawh Khrihfa upa rian a ṭuanmi si caw. Sinain hi ka hin Khrihfa upa minung 15 kan um i cu lakah cun cawnnak ah hin amah ti lawng hi cawnnak a neimi Laitlang in hi ka hmun a hong phanmi si. Kan Khrihfa upa lakah hin kan i bochan bak. Zo a mui zong hi style bak cu. Pumrua zong hi ṭha. Tu chun i thawngṭha an kan chimh ni mi zong hi a ṭha lai tiah kai ruahchan. Lungsau tein, ngu lo tein kan mit kha van tung deuh hna usih law thawngṭha hi ngeih khawh i zuam cio ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Zapei bengnak in kan zate sawm hna usih. Si. Pakhatnak ah tu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Caan hmangtu vialte kan mino hna nan si ah, group song si ah, solo si ah, a sunglawi tuk hringhren. Keimah ca hrimhrim ah thazaang tampi ka la timi kha chim zong ka van duh. Tlangval pa pakhat pa state dang ummi pa nih Emily pa hoi ka ti le nan khua nangak pawl an dawh pah maw ti le ah ya kan nih khu tham cu media tha tuk le kan service kha rak zoh peng law na hmuh viar ko hna lai ti ah an pum ka zoh na an hme pa ko ah pum rua je tha ro lo ti le ah hong law pa boy tuzan hlan cong a lo man ti sila a ka duh ti bak na ruah la kha ti hna le catluk cun kan mino hna hi sasan zong an thiam mazo ti dan in a polite taktak mi nan si. Atu bantuk zong in choir zong special tein nan rian lakhai lakah nan van cawng i thla na kan rak piak mi ka hmuh ve tikah keimah zong kai lawm tuk timi kha chim ka duh. I vei ah nihin hi Bawipa zanriah hman ding zong kan si caah a tawi khawh chung in keimah zong chim khawh ka van i zuam ve lai. Ka chim hlan te ah kan Emily nu kan nu nih na ni hna cu Khrihfa pa zong na si i nangmah le hna cu ngakchia cem zong na si santlai lo cem zong na si biachim horel zong hi upa upa he na lo lo le biachim zong hi cutluk in na pa in lo le na chim hlan te hi minute 5 te hi video record kan kan tuah lai i na chim la le tha tein zoh than lai rem mok simi kan rem lai a ka ti. Cu bantuk biachim cu thazaang ka pek la hlah maw ti cu bantuk biachim cu ka ti le cu ti si ahcun kha khangkhom pa a rannak phone ka chawnh le hmaizarh solo an sa vila ka ti le mah cun amah zong cu holh ti lo le keimah zong hi nan ruah ning bantuk ngai ngai thawngtha zong ka chim kho la lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeitluk in thla nang le kei a kan dawt, zeitluk in thluachuahnak a kan pek, a dawtnak hi zeitin thla kanmah zong nih kan ruah ve awk a si ve lo maw timi te hi a tlangpi in ka ruahpi u timi kha chim ka van duhmi si. I kan zate hrawmṭi ding ka van duhmi Baibal cacang cu Rom a ngan 5 a hme 5 kha ka van rel hmasat lai. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. Cun pariat a ngan 8 i a hme paruknak ka van rel ṭhan lai. Nan lungthin cu minung sining nih minung sining nih a uk ahcun a phi chuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phi chuak cu nunnak le daihnak a si. Cathiang kan rianmi Bawipa nih thar kan pek piak ko seh. Laimi kan si ah ECBC Khrihfabu kan si ah kan sining te hi ṭha te van na ruah si ahcun Bawipa dawtnak hi ruah lo awk a ṭha lo. Keimah le bang cu khua ka um lio ah zeimaw caan ah ka nu khua ka tlung i ka nu hi lo thlawh ka va bawm tawn. Hmanphek hmun hi an cing i mah ahcun lo thlawh i ka bawm tawn. Khua ka ruahmi cu Malaysia kal hlan deuh kan pa le hna kuam rak kal lio ka thinlung tein ka hngar tuk hna. Keimah tak hmun ka tuah lio ah hin American ah ka unau ka hawi le Laimi dang hna cu an phan i rian an ṭuan i chungkhar ca le miphun ca le khuatlang caah chaw le van siseh thazaang tampi an chuah kho. Mi hi hi ka kal kho ve te ma ti khi khua khi ka rak ruat ve tawn. I ka kal kho la ti zong hi ka ruat kho bal lo zeicahtiah sifak santlai lo le vei ah hawi lo lomi kan si tikah nilan hrimhrim zong khi a ruh awk zong khi kan hngal lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih Malaysia Laimi kan pa le hna rianṭuannak thawngin lamkaupi van on ve cio i keimah hna zong hi Malaysia ah ka van pha ve i UN ka luh lai register ka tuah ka van tuah khawhnak ding program ka suai keimah le keimah ka ka ruai hi har ah zeipaoh Pathian nih lam a ka hruai ko la timi ka thlacamnak ka zumhnak bochannak te bak khin ka si lo ning pi bak khin vai chong ka sezung ah khin va kel i dep hman va zei ding ka si a dam ko mi a dam lo mi result khan ka va tim ko. Bawipa rianṭuannak le khuakhannak i tette khan tabawi in kan dawng te sinah ka van ruah ka van duh caah khan khakha Bible he pehtlai lo deuh zong khin van sa ko lai. Ka va kal i ka si lo mi pi a zaw lo mi pi keimah pa kha UN nih taxi nan van ka lak le chong ka sezung ka phak kan van phak bak ah register tuah hau ti si. Siama te timi cu nihin cu register tuahnak tuah khawh a ngah lo. Minung vialte an pi viar cang. Zarh hnih chung tuah khawh si lo. Sekhan piah khawh si lo. Ti si ko. Ka lawi i cu ka lawi dih hnu cun hmaizarh tu ah kan kal ṭhan te lai tiah UN lei nih thawng van ka thenh ṭhan i mah cu tlawmpal ahcun UN lei bak nih phone an van ka chawnh i hmaizarh ah UN ah interview na tuah lai, register na tuah lai. Ka si lo mi pi ka va si ko nain Pathian dawtnak a va san tuk ning le ka caah khuaruahhar rian a ṭuan ning hi sizung zong phanh lo bak in direct in UN register va lut ve ka va lut ve i nihin ni ah tete hin American ram kum 13 tiang hi khua kan sak khawhnak si caah hin Pathian nih hin a duhnak a dawtnak hi kan caah hin timhlamhnak a kan neihpiak ko rua timi hi nifatin ka ruat i zeitluk i kan chungkhar i harsatnak siseh rian lo kan um zong siseh chambau ngai in kan um lio zong siseh sihmanhseh Pathian dawtnak keimah nih ka ruah tikah hin kai lawm peng nangmah zong cu ve bantukin ruat ve timi kha chim ka van duh. Cun nihin hi kan senior a thihnak kum khat tlinnak philhlonak kan nu kan pi simi an na nu nih sunglawi tuk a kan tuahpiak. Ka philh kho bal lo. Ka phak ka te ah hika khua ka phak ka te ah Emily pa Ohio cu state benefit a ṭha ngai le office ah rak ra. Medicaid na fale zong hi pali an si caah rian zong na tlai rih lo hi Medicaid kan siauh piak la ka ti. Texas kan um lio khin cun khi kan a dangdang nih hei kan chim ve tawn le kan mah tuah kan hei tuah ve le kan hei ngah ve ko sihmanhsehlaw a duh lo. Siapa zei to hoi le si ka ti le ah office rak ra ko a ka ti. Office ah kan ra i ka ra i amah in hei computer hei ka tuah piak i kan bia kan hei na ruah i Computer cu van tuah lio ah pastor pa Pathian thangṭhatnak kan van ret i lungtho te le caan saupi study tuah in Bible cawnpiaknak na neihmi khi ka ruah lo mang ah hin ah Bible siang kai hi a si sawh rak si lo sullam nei le Bible hi a rak thuk tuk timi fiang tein ka hmuh le khi khi a a ṭha tuk mi sin kei cu ka ruah e ka ti le computer a tuahmi bak kha a chiah le a phone zong ka chiah le ballpen ka chiah le Emily pa ma cu pe si cu Pathian bia hi a thuk tuk Pathian dawtnak hi a thuk tuk Pathian dawtnak a thuk tuk kan ti ko zong ah hin zapi nih kan thei kho lo ti mah ca cun ka dawt tuk ve mi Khrihfabu sinah hin hihi keimah zong chungkhar ah busy ngai in kum ko natein saherhnak taktak in study ṭha te ka tuah hmaizarh ah cu Bible cacang cu kan cawng lai tiah thawng ka thanh dih hnu ah ka chimh tawnmi hna dawh si cu a rak ka ti i ka thinlung ah hin nihin ni ah hin ka philh kho bal lo kanmah hna ruah lo pin he atu bantukin voi ah caan hna kan van hman tik ah hin philh awk a ṭha lomi kan pa a kan dawtnak le a kan rak kan hrithruainak kha thinlung he a caam chin peng ko. Thazaang pek he a thiam tuk. Zapi zaran cu a kan chawn kho lo. Hika office khin vei ah a hmai ah rong khi hrawng a van na chawm hen khin kan thinlung a dam dih ti an ti. Cutluk in Pathian nih huham a rak pek i thluachuah a rak pekmi pa kha nihin ni ah cun a um ti lo. A um ti lo tikah eh senior pastor pa um ti lo. Kannih cu kan lo ko lai. Kannih cu ka khua zong kan um kho lo. Kan khuasak zong a nuam lo. Kan thinlung zong a nuam lo. Kan timi khi senior a dawtnak, senior nih rian a rak ṭuannak lawng nai rinh sual a si ahcun Pathian dawtnak na thinlung taktak khan a um kho lo ti kha chim ka van duhmi si. Senior cu chim lo Bawipa Jesuh Khrih vawlei cung ah vawlei bak ah Pathian nih a kan pek lio ah khan a um lio ah khan thih tiang in vailam cungah nangmah le keimah cu a thih hnu ah khan vailam cungah a thih hnu ah khan zultu hna nih Bawipa Jesuh Khrih a um ti lo aho nih dah a kan chenh la timi kha an ruat lo. Vailam ta in an biatiling hna an thlai hna an tha an hngawng hna an ten hna an nung bu an ke kut hna an cik hna kha bu in Pathian rian an ṭuan. Zeicahtiah Pathian dawtnak kha fek tein an thinlung ah khan um caah kha si. Pathian min thangṭhat am ko seh. 2021 dawtu u le nau ECBC Khrihfabu ka u ka nau bantuk in kei cu kan ruah hna nang ka ruah ve khua bantuk khua hoih bantuk bia zong ka chim lengmang ve nanmah zong nih nau le bantuk nang ka ruah i ka chim ka ngaihchiatnak 2021 November thla na 21 Masi thih lio Masi kong he pehtlai in chim ka van duh ṭhanmi cu a thih hlan te ah cozah rian ṭuan i a ralkap an tlung pah lai ti kha thawngpang a theih tikah Mizoram ah CDM a tuah i a zaam i kanmah chung lakah hin hin fanhiang cem kan dawt ngaimi pakhat a min hmanh kan au bal lo Manu Manu tiah kan auh Manu tiah nihin ni tiang kan auh amah ai hnauh tuk i Manu tiah kan auh ko natein a ṭa le pe hi ka ṭa peng hei ti phun phai ka ṭa bawi ti phun a kan au lo pe peng bawi ti khin a kan cun masi nih timi cu thih la vei ah lakphak ti kan ding ta lai manu ti au a au manu keimah nak ngakchia deuh na si i cawncannak zongah na u deuh zong ka si i na kan ngakchiat lio nihin ni tiang fa zong kan nei dih cang nangmah zong fa nei manu manu tiah kan auh Asinain nangmah na komi nihin ni tiangah masi na ka ti. Zeiruang thla masi na ka ti? Ti kha question a tuah. A thih hnu ah khan amah hi cu kan i chawn i keimah hi cu ka palh tuk ee u le dawtnak ka rak thei kho lo u masi zong u masi tiah ka rak ti men lo timi te khi a chim. Ka rak ti ve awk hrimhrim si ko keimah si hrut ka si ah ma chambau tuk ka si timi te khi ka hngan ah a ka chim i a dih cang. A va ti a va chim pak chim lo pak khan kan dawtnak ka dawtnak kan dawtnak manu kan ti dawtnak ai thleng lo. Sihmanhsehlaw ni ni ah kha kong he pehtlai in chim ka duhmi cu zumtu u le nau tampi CBC Khrihfabu u le nau tampi kam khat lei lawng in ka u ka nau pastor pa Khrihfa pa ti lawng hna kan kan duh sual si ahcun dawtnak a tling lomi dawtnak a si. Minung cu minung sin a ummi kan si tikah minung he hin hmunkhat te rian ṭuanṭi peng ding kan si. Rian ṭuanṭi peng ding kan si. Minung he kan um lo si ahcun kanmah lawng hna kan um si ahcun Bawipa nih a duhmi si lo. Khuaza ram kip ah va kal u law miphun vialte sinah ka thawngṭha bia va chim u ti. Kanmah lawng in a ṭhu dir khom ding minung kan si lo. Mi sinah kal ding, mi sinah bia chim ding, hawi he a ṭhu a dir i miphun le kan miphun le kan ram ca zong hmunkhat te ruahnak forh rian ṭuan ding kan si. Cu tikah u le nau, nu le pa hna, Ka u cuai tapa, ka u dawt ku pa, tilawng hna in tilawng hna kan duh sual siseh si ahcun a tlamtling lomi hawikomhnak a si. A chanbau tukmi, a dam lomi hawikomhnak a si. Cucaah cun ku dawt ku pa tiah ka auh si cun Emily pa ti kha a ka auh ve ding si. Dawtnak kan timi cu mak ka si. Chairman pa nih a kan ti le a hmaan tuk khi Jacob pa chairman pa nih meeting kan ceih i philh kho lo kan nu hngai zong ka chim. Jacob pa ngakchia si nain ka uar tuk ka ti. Thil pakhat um i thawng a kan thenh i meeting ah kan van chuak i kan chim i ticun ticun si tiah hoih deuh si kan ti i bawlung pakhat cu kan chuih i a chuihtu na um lo si ahcun a kir ti lo ti. Ah, ka uar taktak mi si. Cave bantukin mino kan si ah, media group kan si ah, music group kan si ah, nangmah lawng nih bawlung chuih na na timh si ahcun a tlamtling lomi bawlung chuih si. A hong kir ve lai, na chuih ve lai, hong kir ve lai, na pek lai, na pek chin lai, a kawl lai. Khakha zumtu kan nunnak ah khan kan i pehtlaihnak ah khan dawtnak thinlung in kan ruah i kan kal kha a biapi tukmi si. Cun hi Rom cakuat chung hi Paul nih Rom khuami hna sinah Pathian dawtnak, Pathian zaangfahnak thawngṭha kha fek chinchin in an dir khawh nakhnga Bawi Jesuh Khrih a thih hnu zultu hna nih ṭi, ṭi le phang lengmang in Rom cozah kuttang ah atu ECBC Khrihfabu nih mission kan thlah bantukin Kawlram Kankaw ne he ti bantuk Kawl mission mission kan thlah bantuk khin thawngṭha an rak chimmi i Khrihfa a cangmi sinah khan Paul nih fek tein thong chung um lioah fek tein an dir khawh nakhnga tiah thawngṭha a chimhmi hna le ca a kuatmi hna Bible background kha si. Lamkaltu chung kan zoh tikah Paul zeitindah ai thlen, a sining zeitindah ai thlen, ka chim hlan in hika ka pu Johan pute hna sin i Bible kong he pehtlai thawngṭha bia hrawmh tim hi minung lei sinak a har tuk kanmah caan ah cun an rel an chuah an rel a sihmanhsehlaw Pathian dawtnak Pathian zaangfahnak theih cun hawi zat kan va rel lo zongah khan a chim a nuam. Pastor pa te hnga zong a chim a nuam ko. Keimah zong nih atu ka van chim i tlamtling lo bi ka chim ko na te kai nuam tuk. Pathian thawngṭha bia cu a rak thuk tuk, a rak lian ngan tuk. Lamkaltu chungah kan van zoh a cacang van thei lo. Lamkal lamkaltu chungah kan van zoh si ahcun Paul si lo in Saul a rak si bik. Misual, mihremtu, atu i Khrih Jesuh zultu hna thawngṭha chimmi hna kha an karh lai tiah atu Min Aung Hlaing te hrawnghrang nak hmanh khin an cian deuh. Paul a thih zeitin thla Paul a thih timi Bible in fiang tein a chim lo ti kha nizan ah thawngṭha chimtu pa nih Saya Khap nih keimah zong nih Bible ca ka rel ve tawn le Google hna ka zoh le ka rel le fiang tein ka thei ve lo. Nizan van chim ka van da lawm ngai. A thih ning kha fiangfai amma amma uknak phung he pehtlai in a hngawng ah nam in ana le a thi timi kha a van chim keimah zong ka lawm ngai. Zeicahtiah a phi ka chuah khawh. I amah zong cu Damascus hau hauka khua hauka ah Damascus khua luh lai hauka ah zumtu mi hna hrem dingah ai thawh ko. Vawlei le cawn cawn cannak zong amah zong na chim bantukin a thiam, a sang, a hngal bakmi Khrihfa hrem dingah sualnak, dantatnak ti bantuk pek khawh lo ding tiang hmanh khin lethmet a la tiah Bible nih hin a chim. Cupa nunnak kha ṭha tein nang zong van ruat te hmanh. Hauka ah cun Pathian thlarau nih ceu nih a kah ti. Pathian thlarau nih a chawnh. Ruah lo pin mei a ceu, a tlu, Zultu tampi a nei. A khuaruah a har aw nih a chawnh. Bawipa au thlen a si ti Paul nih kha lio ah Bawipa timi kha zei bantuk Bawipa thla si hnga ti khi keimah le keimah question ka hal tawn. Kanmah nih Bawipa kan ti sertu Pathian Jesuh Khrih a van thlahtu kan Bawipa ma si a pa kha ma si hnga ka ti. Bawipa ahodah na si ti. Saul na thahmi na hremmi kha keimah kha ka si tiah a ti. Cucaah cun Saul khua chungah va lut law ti. Khua chungah va lut law nangmah caah a ṭha bikmi lam a um lai i mah ah cun khua chung va lut hmasa ti. Cu ahcun zultu hna nih Thawngṭha an rak chimnak Khrihfa rak cangmi Pathian dawtnak fek te a thei vemi Ananias timi kha thawngin Paul cu a nunnak kha biatak te a van thleng i a mit khua van hmu a sining a zeizong vialte kha a van thlen dih tikah aw hika ceu an kaptu kha na Bawipa Jesuh Khrih a si i cu Bawipa Jesuh Khrih nih va kal law a lu cungah thla va campiak law Paul kha khuaruahhar in Thiang Thlarau ṭhawnnak thazaang ka pek lai i zulte ṭha mission ṭha taktak ah kan hman lai ti a ti caah hika na sin ka ra ti i thla a campiak i Paul a nunnak ai thleng. Paul nunnak kha van zoh ta rih hmanh hna usih zeidah chim ka duh. Nihin ni ah hin Muslim ram bak ah khin a ṭhawng tukmi Muslim committee umnak hmunhma Muslim ram bak khin a fawinak North Korea va te ko sih. Muslim cu an va si lo na Pathian zong a bia lomi an si. Khat tluk biaknak a cianh tuknak hmunhma ah khin Muslim a si komi Khrihfa van i thlen timi khi minung sinak in tuar awk a har taktakmi khi si. A van chim tikah cun a hawile nih kha an kharuah kha a har dih, a hrut dih an ti, a molh an ti. Cutikah sihmanhsehlaw Pathian thlarau nih a thinlung ah biatak tein rian ṭuan i thih tiang Pathian rian kha fek tein thong chung zong in Pathian rian kha a chim i thazaang a pek hna i a thih tiang a hngawng an tan tiang a zumhnak kha a pial tak lo tiin Bawipa rian kha a ṭuan timi kha kan hmuh. Cucaah cun nang le kei zong mi van ṭha tuk kan si. Kha bantuk harsatnak chung taktak kha Bawipa nih a kan chia lo. Kan chia ve selaw zeidah kan va lawh hnga? Khrihfa kan si. Vai ah ECBC Khrihfabu kan si. Kan zumhnak zong a ṭhawng ko. Crusade camping zong kan tuah ko kan ti ko hnga. Sihmanhsehlaw kha bantuk hmunhma ah khan Bawipa nih kan kua ve sual selaw nang kei zeitin thla kan um ve hnga? Kan tuah khawh mim lo. Kan tuah kho lo hrimhrim lai. Kan tuah khawhmi Pathian sinah kan tlamtlin khawhnak cu a dawtnak fek tein chanbau nak tampi kan kan neih ko zong a dawtnak fek te kan ruah i a dawtnak kha kan tlaih khawh kha a biapi taktakmi si. Nihin ni ah zei ruang thla kannih khuami hna nu le va hna kan i dawt hna lo. Pakhat le pakhat zei ruang thla kan i ṭhen lengmang. Pathian nih thlua a chuahmi Kanaan ram bantuk a hmanmi American ram hna kan phak tikah hin chungkhar hna hmunkhat te rawl kan ei ṭi kho lo. A dawt zong kan i dawt khawh lomi hi. Cun rian kan ṭuannak zong ah siseh zarh hna kan ngeih lomi hi hei tuak hmanh u. Ciah hme Khrihfa kan si ko ṭung Bawipa Jesuh Khrih a fale kan si ko ṭung kan timi a tlamtlingmi Khrihfabu a ngandammi chungkhar a ngandammi Khrihfabu kan si taktak hnga maw ti hi ruah awk ngai hi um. Kan lawmh ding a si. Kan na pi le zong kha zakhat zakhat ah khan kan dawt hna ding si. Zei bantuk dirhmun an va na dawh pak dawh lo pak ah dawng le hna va zahpi hei ti bantuk var le hna va zahpi hei ti bantuk a phung hrimhrim zong kha si lo. Bawipa nih a kan dawt bantuk kan na pi le kan fale zong kha zumh awk tlak tein kan nun ve i zumh awk tlak te le bochan awk tlak tein nu le va zong kan um ding si, kan i dawt ding si. Rian kan ṭuan, weekend a tling, kan tlun chungkhar cabuai te ah thla kan cam ṭi, rawl kan dum ṭi, biaphawng kan den. A sunglawi tukmi dawtnak a si. Kha bang hna kha nang le kei nih kan tuah khawh lo si ahcun kan i zuamnak vialte pulpit kan kai, praise and worship hla kan sa, ZBC hla kan sa, kha vialte hna zong khi pakpalawng men han cang men lai aw. Na chungkhar a ngen na damter hau. Ka nupi nih zeidah duh ve? Ka fa nih zeidah duh ve? Zeidah Bawipa nih kan chungkhar caah a kan duhpiak mi si timi hi kan ruahpiak lawnglawng ah khan chungkhar zong kan ṭhangcho lai, Khrihfabu zong kan ngandam lai timi kha chim ka van duh. Cun a dang te van pial ta ning la atu California pi ne San Francisco timi ah khin keimah zong vikhat te ka pha ve. Khika khin Golden Gate an timi tara min thang taktak khi 1933 tim si kha kan rak sak i cu lio ah cun a lian ngan tukmi min thang taktak mi ka rak si ti. I an sak lio ah a tlamtling ko la an sa kho lai lo an ti. Sihmanhsehlaw kum li chungah chuak put an sak. Ai dawh tuk ni ni ah kan kalnak Niagara Fall bang hna khi khuaruahhar bak in ai dawh. Khanak mi ai dawh rih ti khi si. Ai dawh rih. I nihin ni ah ai dawh tourist tampi an ra. Phaisa tampi an hmuhnak hmunhma a si ko natein cozah nih vawleicung pumpuluk ah a then i ai dawh bik, a thiam bik, a ṭhawng bik a sining a langhter ko natein midang macheu kan caah cun ngaihchiatnak rak si. Zeicahtiah a sangpi i a nunnak a moral a dong cangmi, a stress cangmi chungkhar ruangah rian kong ruangah mah le mah control khawh loin aa thatmi tampi an um ti si. Mah cu hleipi cu an kai i ti, an kai tawn ti si. An kai i khua an ruat i ah hikan ka nunnak ka la ko ning ti. Cu an zuang i a san tuk tikah a tang hi timbo ngen pipi hmenh khi Pacific tamo de ya pi khi a peh mi sin ti le timbo ngen pipi hmenh khi a kal kho ti si cu. A sang tuk ka cu an tla i minung tampi nunnak he thi ti. Ṭhatnak cozah nih ka tuah ti ko nain micheu kan caah thihnak lawng te si. Cucaah cun chim ka duhmi cu nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phi chuak cu thihnak a si ti. Cu tuanbia kong he pehtlai chim ka duhmi cu kan nunnak ah chiaṭha thleidannak Bawipa nih a kan pek i Pathian dawtnak kha ruat lo le hngal loin a ka chungkhar hi piatana si ruang le rian ka neih lo ruangah moral dong ngai in um i kanmah le kanmah kha Pathian dawtmi fa kan si ti zong ruat loin nunnak a lak i thihnak lei ah a kalmi minung tampi kum kha bantuk minung kha Bawipa zong na duh lo. Vanram zong va kai ah lo. Mah le mah nunnak a lam cu Bawipa zong na duh lo. Zeicahtiah nunnak cu minung nih ser khawhmi si lo. Pathian nih thaw a pekmi, thluachuah a pekmi nunnak a si. Kanmah le kanmah kan nunnak khi man ngei lo tuk in million tam taktak in ka kuh kan i duh ko zongah kan i kuh kho lo. Cucu Pathian laksawng si caah a si. Cu laksawng cu zeihmanh ruat loin Khrihfa tampi zong zumtu tampi hna zong kha makha chungah khan an nunnak ah sivanghnak, vale cungah zumhlonak, vale nih phohpia, nupi le zong nih tliktak, kaltak, kha bantuk thinlung a fakmi hna kha an i dornak hmunhma ah an va hmenh i an nunnak cu kha khan an tla i an zuang i an thi tawn timi khi kan hmuh. Cucaah cun ka chim lengmangmi atu i ka van rel ṭhan ka van rel lengmangmi Baibal cacang kha kan nunnak hi Bawipa nih pekmi si i a uktu cu a neitu cu Pathian zong a si caah kha kha nangmah zong na control thiam ve hrimhrim kha a hau timi kha chim ka duhmi si. Tuzan caan ah tuzan lei caan ah keimah hna atu bantukin vei ah a donghnak ah chim ka van duhmi cu atu bantukin vei thawngṭha bia hna chimnak ka van hmuh tikah hin na hmai ka hrim hrim kan khap hna lo. Ma chanbau tuk ma tlamtling lo taktak hi ka si. Hika khua ka rat tikah nang ka dawt i atu kum thum kum li dengmang Bawipa rian ṭuannak ah Khrihfa upa hna ah nanmah nih nan van ka thim tikah ka nunnak hi tampi nanmah nih nan ka thlen. Zeihmanh ka kan pa le sinah hin a tlak lo le le ruahnak zong a chuah khomi ka si lo. Kan pa le sinah hin kei zong kaa tel khawh ve te ka hin tampi keimah zong hi a thazaang ka la. Anmah nih ruahnak tampi hi an ka pek tawnmi hi ka hmuh tik hin an cung zong ka lawm. Nihin ah ni ah chambau bupi le tlamtling lo bupi in keimah zong thawngṭha chimnak caan ṭha caan sunglawi a ka petu pulpit committee upa nan dihlak cung zong ah khan kai lawm tuk timi zong kha chim kan duh. A donghnak ah chim ka van duhmi cu atu ka van rel lengmangmi kha ka van donghter ko lai, ka van nolh ṭhan ko lai. Na nunnak ka nunnak ah na lungdong hrimhrim hlah ti kha chim ka duh. Na nunnak kan nunnak ah kan lung a dongh sual si cun hi vawlei cung kan nunmi hi a lakka a si lai. Kan nun chung te ah hin kanmah cang lawng a nung ding Bawipa nih lam a kan hruai lo. Kan thil ti khawhnak, kan thiamnak, kan hngalhnak te kha innpa chakthlang le kan community caah hman ding ah Bawipa nih a duhmi thluachuah a kan pekmi minung kan si tikah kanmah zong kan si khawh tawk tein kan i zuam cio i kan ṭuan cio kha a herh. Atu ah kan fa kan nau le mano pawl hna zong siang nan van kai, atu ah degree hna nan van la thluahmah. Sihmanhsehlaw a donghnak ah atu bantuk tein Khrihfabu nan na pe sual lai lo ti ka phang tuk. Nanmah nan na pek lo si nan fale zong kha an pe lai lo ti kha a fiang. Ca cun Pathian thluachuahnak Bawipa nih a kan pekmi fimcawnnak te hna hi kan Khrihfabu le kan miphun caah kan hman ve awk si timi thinlung put in nanmah zong nih hin hmailei zong nan fa nan naumi thazaang kan pek piak lengmang timi zong kha a donghnak ah khan chim ka van duhmi si. Dawtu u le nau zumtu u le nau vialte hna tuzan lei caan ah kan nunnak ah thazaang pek kan duh cemmi hna cu kan nunnak ah hin kan lungretheih caan, ngaihchiat caan, ṭah ai hramnak caan a phunphun in kan um ko lai. Sihmanhsehlaw kan lungdong hna hlah usih. Zeicahtiah nunnak cu Bawipa nih a kan pekmi si caah cu nunnak cu a sunglawi tukmi si ti hngal buin a dawtnak kha kan chungkhar ca le kan Khrihfabu ca le kan kawmi ca le kan miphun caah nihin ni ah hin ruat bu tein dawtnak in khua hi sa ṭi hna usih law khua hi ruat ṭi hna usih timi te kha a donghnak ah thazaang pek kan duhmi hna si tampi ka lawm. Tuchun thawngṭha kan theihmi nih pumpak cio kan nunnak ah kan cawnpiak selaw fiannak kan pe ko seh. Lamhlat lamnai in Pathian thawngṭha ai hrawmmi nan zate Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun ah lamhlat lamnai ai tel kho rih lomi hna zong hmaizarh ah tel khawh i zuam cio hna usih ti kha Pathian min ten sawm kan duh hna. Atu cu Bawipa zanriah in caan kan hmang hna lai. Tuzan lei tlangthiang i rak chuak khomi fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Bawipa zanriah hmangṭi kho dingin tuzan lei ah Bawipa nih caan ṭha a kan pek i tuzan lei ah Bawipa zanriah hmang dingin tipil ing ding a ing ciami kan dihlak Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Hi tuzan lei ah hika i kan hmuhmi Bawipa zanriah hi kan theih cang bantukin kan pa a simi Pa Lalpa le Dinglian pu le Dinglian pi an i ṭhitumnak kum 40 a tlinnak a kan hlutmi a si caah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van langhter ta ka duhmi si. I tuzan lei Bawipa zanriah kan hman ding ding cu tihin si lai. Keimah nih hramthok thla ka cam lai i cu dih in cun Baibal ca ka rel lai. Tawi tein forhfialnak ka tuah lai i cu dih in cun kan upa te nih Bawipa zanriah kan hman dingmi phaw tu dingah a ka bawmtu hmaiah nan rak chuak te lai i cu dih in cun keimah nih Bawipa zanriah kan pek te hna lai. Cun donghnak hla kan sa lai i thluachuah thluachuahnak peknak in kan caan kan donghter te lai. Baibal ca kan rel lai i thla kan cam lai. Baibal ca kan rel ta lai. Korin kuat khatnak dal hranak relnak 16 in ka van rel lai i 15 in ka van rel lai. Ruahnak a ngeimi sin biachim bantukin nan sinah ka chim. Ka chimmi cu nanmah nih ṭha tein ruat ko u. Thluachuahnak hrai ca i Pathian kan lawmh tikah hi hrai kan din ban kan din tikah hin Khrih thi kha kan i hrawm a si lo maw? Cun changreu kan ei timi hi tah hi changreu kan ei ah hin Khrih pum kan i hrawm a si lo maw? Changreu kan i phawtmi cu hlum khat a si bantuk hin cu kan pum tampi a si nain pum khat kan si. Zeicahtiah kan dihlak in cu changreu hlum khat cu kan i hrawm. Kan relmi Cathiang Pathian thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian tuzan lei thlakhat i a zarhkhatnak ni zong nangmah nih lam na kan hruai i hi na kan cahtakmi Bawipa zanriah hmang kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuzan lei kan hmanmi Bawipa zanriah zong hika pa lal nu le pa an i ṭhitumnak kum 40 a tlinnak lunglawmhnak caah Khrihfabu caah a kan hlutmi a si. Nangmah an i dawt ruangah a si i an i ṭhitumnak kum 40 tiang maw Bawipa tluang ti le tlamtling tein damnak he lam na hruai hna caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Hmailei in nun lam thluan zongah maw Bawipa nangmah nih umpi kilveng hna le damnak pe hna law tuchun ni an i lawmhnak an langhter bantuk hin na sinah lawmhnak an langhter khawh zungzal nak lai zong na kut cungah kan i ap ṭhan. Tuzan lei Bawipa zanriah kan hman dingmi misur hang siseh changreu na kut cungah kan i ap i nangmah nih kan hmanpi ko tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Siseh tuzan lei ah kan relmi Baibal cacang te kha hika kan ei dingmi kan hman dingmi changreu hi hlum khat te a si. Cu hlum khat nih cun a langhtermi cu pum khat kan sinak le pakhat kan sinak te kha a langhter. Minung tampi kan si ko nain hi changreu kan i hrawmmi le hi hrai kan dinmi nih hin Khrih ah pumkhat kan sinak kha a langhter duhmi si. Cucaah cun tuchun caan tiang Pathian dawtnak thawngin kan Khrihfabu zongah hika ah pumkhat te kan si i hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhatmi nih hin Khrih ah pumkhat kan sinak hi a langhter duhmi si. Cu ve bantukin hmailei Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan tiang zong nang le kei pum dangdang si ko hmanh u sih law kan ruahnak dangdang si ko hmanh seh law kan zumh ning ai dang ko lai nain kan i khahnak cu khoika dah si ti ahcun Jesuh Khrih ah kan i khahnak a si bantukin tuchun caan ah hika vawlei ah hin local church hi tampi kan um. Pathian hi kan biak cio, Pathian hi kan thangṭhat cio ko nain kan i khahnak cu khoika ah dah si ti ahcun Jesuh Khrih ah hin a si. Cu Jesuh Khrih cu zei he dah ai khah ti ahcun Hika i kan i pumhnak local church hi visible church a si bantukin kan hmuh khawhmi Khrihfabu Khrih pum kan si bantukin kan i khahnak cu khoika ah dah a si ti ahcun Jesuh Khrih ah a si bantukin cu Jesuh Khrih cu kan mit nih kan hmu lo i kan hmuh lomi ah hin pumkhat kan sinak kha cucu invisible church tiah an ti. Cu invisible church ah cun nang le kei pumkhat kan sinak hi tuchun i kan hman dingmi misurhang le changreu nih hin a hmuhsakmi a langhtermi a si. Cucaah cun hmunkhat te ah Pathian dawtnak thawngin kan hmangṭi hna lai i hi kan hmannak thawng hin Khrih ah pumkhat kan sinak kha kan langhternak a si ti te kha tawi tein van langhter ka duhmi si. Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Si ahcun a ka bawmtu ding Khrihfa upa zaangfahnak tein Jesuh Khrih min in hmai ah rak chuak dingin kan sawm hna. Misurhang kan phawt lio ah hlahruaitu zaangfahnak tein 102 kha na kan sakpiak te lai i cucun misurhang kan phaw te lai. Siseh, hlahruaitu nih zaangfahnak tein 207 kha na kan hruainak lai Jesuh Khrih min kan sawm. Nang ca keimah ka thi, ka thi, nang ca ka thlet. Nangmah kha kan tlanh i nun ṭhan na kha kan pek. Nangmah caah ka lu ka hlo, kei ca zeidah na hlo? Nangmah caah ka lu ka hlo, kei ca zeidah na hlo? Ka pa umnak inn ṭha, vancung a ceu umnak, vawlei ka um lio ah a zapi ka chiah ta. A dihlak in ka chiah tak cang, zeidah nang na chiah tak? A dihlak in ka chiah tak cang, zeidah nang na chiah tak? Nang caah tam ka hua, holh chim khawh lo tiangin hell in nang kham awkah a fak bik kha ka in. Nangmah caah a tam ka hua, zeidah kei ca na in? Nangmah caah a tam ka hua, zeidah kei ca na in? Vancung ka umnak in khamhnak dawtnak kan pu. Tlanhnak a man loin ka daw sual thlahnak he nangmah ca laksawng ṭha ka put, kei ca zeidah na put? Nangmah ca laksawng ṭha ka put, kei ca zeidah na put? Nang caah ka hua, holh chim khawh lo tiangin hell in nang kham awkah fak bik mi kha ka in. caah tam ka hua zeidah kei ca na i nangmah caah tam ka hua zeidah kei ca na i. Tinco awk tlak a si ko nain a tingco lomi kan um sual maw? Kan um sual a si ahcun kan umnak tein kan orhlei kut van thlir u si law kan upa nih van kan phawt ṭhan lai. Si kan um rua lo. Si kan i kheh pah cuahmah in kan mitsur hang le changreu kan eimi hi ai khatmi te si i a dangdang in ei loin hmunkhat te ah kan ei ṭi te hna lai ti kha zaangfah kan van nawl hna. I kan i ready a si ahcun tuchun kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin kan hmuhmi a si. Bawipa Jesuh Khrih kha an rawi lai zan ah chang kha a lak i a cheu. Hihi ka pum a si, nanmah caah hmang u, tiah a ti bantukin zanriah an ei dih hnu in hrai kha a lak i hihi Biakamnak thar ka thi in ka fehtermi nan ca sual ngaihthiamnak ding caah a si. Hi mitsur hang nan din fate, chang nan ei fate, Bawipa philhnonak ah rak hmang u tiah bia a kan kamh bantuk tein tuchun tuzan lei caan ah pumpak thlacamnak bu he hmangṭi hna u sih. Kan sualnak vialte a kan ngaithiam i vailam cungah kan sualnak a kan thianhpiaktu kan biakmi kan Pathian tuzan lei caan zong caan ṭha caan sunglawi kan hmuh i bia na kan kamhmi na pum siseh na sa siseh na thi na thletmi tuzan lei ah ECBC Khrihfabu nangmah pumkhat kan sinak Bawipa zanriah hmang kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Tuzan lei i kan hmanmi hi na pum siseh na thi na thletmi biakamnak thar hi Maw Bawipa a eitu a dingtu kan dihlak caah damnak lawmhnak hnangamnak a si khawhnak lai thlaw kan chuahpiak law na cathiang kan hmuh bantukin hi changreu hlum khat minung tampi nih kan i hrawmmi hi nangmah pumkhat kan sinak dawngkhat kan sinak maw Bawipa hmelchunhnak maw Bawipa na langhtermi a si caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Tuchun caan i hi na pumsa a simi na thletmi na thi kan din kan ei tikah kan zumhnak ah pakhat kan si, kan ruahnak ah pakhat kan si. Maw Bawipa nangmah na kan tlanhnak hi a thar in kan theih khawh i maw Bawipa hi kan hmanmi nih hin kan nunnak ah hninhnonak lawmhnak hnangamnak kan petu can khawhnak hnga thlaw kan chuahpiak ko. Tuzan lei ah kan hlutu pa lal nu le pa cungah kan i lawm i hmailei zongah maw Bawipa damnak lawmhnak hnangamnak pe hna law maw Bawipa nun saunak zong pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Tuzan lei hi Bawipa zanriah a hmangtu kan dihlak cungah a thar in thluachuahnak tlung ko seh tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Si ahcun Bawipa zanriah an hman dih in tlang cungah an kai i thangṭhatnak hla an sa ti bantukin. Kannih zong kan dihlak kan dir lai i thangṭhatnak hla kan sa lai. A dih in thluachuah peknak in kan caan kan dihter te lai. Cu lio ah thawhlawm kholhnak te um te lai. Kan dihlak dir hna usih. Jesuh keimah a ka dawt caah vailam tahnak kha a huah cang. Keimah tlen awk ah dawtnak kha a holh in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah holh in ka chim kho lo. Keimah ka nunter awkah hmeichia sifahnak kha a huah. Luchin an chin luchin ah a sifah ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah holh in ka chim kho lo. Ka Bawipa hna ngamnak ka hmu. Pathian sinin a ka halpiak. Thisen sungin a ka tlanh cang. A holh in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel ka ka hmurka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah holh in ka chim kho lo. A ka naih tikah ka lawm i dinnak ṭha kha a ka pek ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a holh in ka chim cawk lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel ka ka hmurka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah holh in ka chim kho lo. Tuzan lei a tlang thiang i rak chuak kho i Pathian a thangṭhat i a biathiang ai hrawmmi fanu fapa kan dih cungah le Bawipa zanriah a hmangṭimi fanu fapa kan dihlak cungah zungzal a dong lomi Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh. Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh.